Tamurt-iw d tidet d igenni, d tamurt n wid irkul yumnen. Am lmalayek am nekni, dayem Ṛebbi t-ɛebden. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Laslama-nwen ay at tmurt. Ḥessiset i wayen ara wen-ḥkuɣ tura ɣef wayen yeḍran yiwet tikkelt mi d-yekcem yiwen uqeddac n Sidna Ɛisa ɣer taddart n Leqbayel. Akken i d lɛedda-s, iruḥ ɣer taǧemɛat anida yufa qqimen qeṣṣren irgazen. Deffir kra lweqt mi d-isellem fell-asen, iddem awal Ṛebbi, ibda a sen-iɣer kra imeslayen seg-s. Ḥessisen wid merra yellan dinna, ur d-yenṭeq yiwen armi ifuk lehḍur, dɣa kkren ruḥen s axxam yiwen yiwen, imi d lmeɣreb. Ila yiwen ilemẓi yeqqimen, iqerreb-d ɣer uqeddac-nni n Sidna Ɛisa, yenna-yas: "Acu ara xedmeɣ iwakken ara d-uɣaleɣ d amasiḥi?" Wayeḍ iḥebbes taswiɛt, imuqel ɣur-s, iǧaweb, yenna-yas: "Dayen a gma, ifut lḥal fell-ak." "Amek?" i s-yenna ilemẓi s lewhama. "Ɛni ḍelmeɣ mi ur d-qerrbeɣ ara ɣur-k mi tebdiḍ lehḍur?" "Xaṭi," i s-yenna wayeḍ i s-iɣran seg Inǧil, "ur teɛṭileḍ ara s nnefṣ n ssaɛa kan, lameɛna s 1900 iseggasen." Ilemẓi ur ifhim ara. Iɛawed-d awal, yenna-d: "Ssutreɣ-ak-d a Sidi, acu ara xedmeɣ iwakken ara d-uɣaleɣ d amasiḥi, ad tebɛeɣ Sidna Ɛisa?" "Sliɣ-ak-d tikkelt tamezwarut," i s-iǧaweb wayeḍ. "Nniɣ-ak ifut lḥal. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ulama d kra, alaxaṭer ixdem-it ayagi Ṛebbi fell-ak." Akter n 1900 iseggasen iɛeddan, Ṛebbi ihegga abrid ajdid swayes tzemreḍ ad tqerbeḍ ɣur-s, ad tefruḍ yid-s. I kunwi ttḥessisen, tfehmem lmeɛna n teqsiṭ-agi? Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. D tidet ɛni, kečč neɣ kemmini ttḥessisen, tebɣiḍ ad tedduḍ yid-neɣ? Tebɣiḍ ad tissneḍ am ilemẓi-nni acu ara txedmeḍ iwakken ara d-tuɣaleḍ d amasiḥi, ad tetbeɛeḍ Sidna Ɛisa? Lǧawab-nneɣ d lǧawab i d-iqabel netta. Ulac ayen ara txedmeḍ kečč, kemmini, iwakken ara d-tuɣaleḍ d amasiḥi. Ixdem-it ayagi Ṛebbi fell-ak, fell-am, deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɛni mazal ur tefhimeḍ ara swaswa? Tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ d amasiḥi, alaxaṭer tfehmeḍ deg Sidna Ɛisa ara tafeḍ lɛafu d ubrid ɣer Ṛebbi, neɣ alaxaṭer d lɛada tura ad ṭṭfen ilemẓiyen deg ubrid-agi ad ḍeggren ddin n tmurt? Tuẓameḍ di ccher Remḍan, yak? Acuɣef? Alaxaṭer tebɣiḍ ad tesɛuḍ lɛafu, neɣ alaxaṭer d lɛada n tmurt? Mi ifuk Remḍan, ddeqs-ayagi tura, imken tettuḍ akken tferḥeḍ. Acuɣef? Tferḥeḍ alaxaṭer iɛedda leɛtab n lferḍ-nni i useggas nniḍen? Neɣ tferḥeḍ imi tesɛiḍ ttaḥqiq ttuɛafan-ak ddnubat-ik deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Deffir kra n wussan n lɛid tameẓyant, tebdiḍ ad tafeḍ iman-ik. Ikkes-ak ɛeggu alaxaṭer terwiḍ iḍes, lqut d tissit. Tebdiḍ ad tṣeḥḥiḍ. Aytmaten d tisetmatin, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s lmut i yemmut ad ifdu wat ddunit, iwwi-yas-d i bunadem ṣṣifa nniḍen n ṣṣeḥḥa. Iwwi-yas-d mačči kan ṣṣeḥḥa n lɛaḍam-is, iwwi diɣen ṣṣeḥḥa i ṛṛuḥ-is, i terwiḥt-is. Sidna Ɛisa immut iwakken ara d-yefk i kul win i t-iqeblen ṣṣeḥḥa n wul. Akken nmeyyez ddurt iɛeddan, ibɣa ad d-yefk ul ajdid. Imken deg leɛmer i tesliḍ leḥwayeǧ am igi armi d ccher-agi. Tura mi tḥessiseḍ i kra n nnubat, tesɛiḍ amenni ad tfehmeḍ akter deg wakter f ubrid-agi ajdid. Daymi teqqareḍ: "Acu ara xedmeɣ nekk iwakken ara d-uɣaleɣ d amasiḥi?" Tebɣiḍ ihi ad tissneḍ abrid-agi ajdid n tifrat d Ṛebbi? D abrid-agi ara nmeyyez tura. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk illan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa. Ḥekkun ɣef yiwen ugellid ameqqran iḥekmen f aṭas n ddewlat. issufeɣ-d lamer belli win ara yettwaɛezmen di tukerḍa, ad as-d-yerr ssuma s lekmal i win ɣef i t-id-yuker, ad yernu ad ixelleṣ lxeṭya n ssuma-nni. Ma ur izmir ara i wayagi, ad ittuḍegger ɣer lḥebs armi d ass mi ara yemmet. Illa yiwen igellil isem-is Abdu, izedɣen yiwet taddart di ddula-nni, yuker-as i yiwen ssuma tameqqrant, yessexṣer-it f ccrab, ddexxan d leḥram nniḍen. S lamer ugellid, mi d-iḍher ayen ixdem Abdu, ḍeggren-t ɣer lḥebs anida yufa lweqt ad ixemmem ɣef lɛaṣu-ines, yuɣal yendem. Deffir kra wussan, sbedden-t zdat ugellid i wakken ara iqbel leɛquba-ines. Abdu meskin, iɛeqlen amek illa, itub, iṭaleb ssmaḥ. Agellid issuter-as: "Tesɛiḍ kra lbina ɛni ara iḥeqqeqen ur tuklaleḍ ara leɛquba i d-umreɣ?" Iǧaweb Abdu: "A sidi, ḍelmeɣ, tubeɣ ɣef ddnub-iw." Ma d agellid inna-yas: "Ur zmireɣ ara ad k-serrḥeɣ ala s uqiri ay teqqiriḍ ɣef ddnub-ik. Lukan ad xedmeɣ ayagi, tili ad izad kan lbaṭel di tmurt, lxaṭer imcumen merra ad qelben leɛfu d ttesriḥ ala s wawal n tuba, ulama ur t-qqaren ara seg wul iṣeḥḥan. Isefk ihi ad txellṣeḍ ayen i yettamer ccreɛ n tmurt, ḥaca ma tufiḍ win ara icafɛen deg-k." Di taddart-nni anida yezdeɣ Abdu, illa yiwen urgaz iḍehren i wiyeḍ d aḥeqqi d ttaqi. Ulama d igellil i yella, Abdu isemma-yas ad ibedd amcafeɛ fell-as. Ma d agellid ur iqebbel ara, inna-yas: "Ssneɣ argaz-nni, ilha, cekkren-t medden, lameɛna ula d netta d amednub am kečč. Amek ara ibedd amcafeɛ fell-ak? Ala d win ur nḍellim ara merra i izemren i wayagi." Abdu iḥzen, iḥseb fukken wussan-is, imi d igellil ur izmir ara ad ixelleṣ lxeṭṭiyya. Issefk-as ihi ad ikemmel wussan-is di lḥebs. Lxatima, dinna, deg umkan n ccreɛ, iqqim mmi-s ugellid d tama n baba-s. Mi yeẓra lḥala deg yella Abdu, iḥun fell-as, iruḥ ibedd tama-s, inna-yas i ugellid: "A baba, ayen irkul i yettallas igellil-agi meskin, ad xellṣeɣ nekk. Serreḥ-as deg leɛnaya-k." Agellid yuɣ awal n mmi-s, dɣa Abdu ittuserreḥ imir-nni, di teswiɛt mi d-ixelleṣ mmi-s ugellid fell-as. Yuɣal d aqeddac umcafeɛ-ines, idewɛa-yas seg wass-nni. Ad ilin kra deg-wen ara ifehmen lmeɛna n lemtel-agi, wiyeḍ xaṭi. Lḥala mkul yiwen deg-neɣ zdat Ṛebbi ttemcabi ɣer tin n Abdu. Mačči d yiwen ddnub ay nedneb nukni. Anwa d argaz, anta d tameṭṭut ur nettxemmim ara lbaṭel kul ass? Anwa izemren ad yini: "Deg leɛmer skaddbeɣ, deg leɛmer regmeɣ, deg leɛmer i xedɛeɣ walbeɛḍ, deg leɛmer i zeɛfeɣ ɣef arraw-iw mebla ssebba"? Acḥal d abrid bunadem i yeṭṭaleb ssmaḥ i Ṛebbi, yerna ittuẓum, ittak lweɛdi, ixeddem lxir, iwakken ara yerbeḥ ttwab. Anwa deg-wen ixeddmen leḥwayeǧ-agi merra i izemren ad yini: "Lḥemdullah, yeɛfa-yi Ṛebbi, alaxaṭer tubeɣ si ddnub-iw"? Yiwen wass, mkul yiwen deg-neɣ ad ibedd zdat Ṛebbi, am akken ibedd Abdu zdat ugellid-nni iḥekmen fell-as. Acḥal ara yinin ass-nni: "D tidet, ḍelmeɣ, lameɛna d Muḥemmed ara icafɛen deg-i"? Kunwi ɣran Leqran, ɛni ur tecfam ara belli ula d Muḥemmed iṭaleb leɛfu? Amek ara icafeɛ deg wiyeḍ imi s-yelzem ad iṭaleb leɛfu iman-is? Ulac yiwen deg ddunit izemren ad ibedd d amcafeɛ ɣef wiyeḍ imi yettwakteb denben akk, ur ittaweḍ yiwen ɣer lɛaḍima Ṛebbi. Amek ara yettusellek bunadem ihi? Anwa ara icafɛen deg-s ass n lḥisab? Tecfam anwa ibedden tama n Abdu di lmizariya-ines? Ɛni mačči d mmi-s ugellid ixellṣen ṭṭlaba-ines? Ittwakteb yiwen Ṛebbi i yellan d yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d imdanen, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ aḥeqqi, iseblen iman-is d lefdi i medden irkul, netta ur nessin ara maḍi ddnub. Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis d lḥeqq Ṛebbi. Ɣef wayagi i yezmer ad isellek s lekmal wid ittqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-sen. Ṛebbi ihegga abrid-agi ajdid fell-ak, Fell-am ay ultma, akteṛ n 19 iseggasen iɛeddan, acu ara d-ternuḍ kečč ad trebḥeḍ tifrat? Ihi, aytmaten d tisetmatin, imi nesɛa s idammen n Ɛisa ttaḥqiq ad nekcem ɣer umkan iqedsen s ubrid ajdid iddren, imi nesɛa lmuqeddem ameqqran, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ittussersen ɣef uxxam Ṛebbi, nezmer ad neqreb s wul n ṣṣeḥ, di ttaḥqiq n laman, s ulawen-nneɣ yuraden seg ddnub i ttcetkin. Akken teslam imeslayen-agi, ɛni ur ččuren ara ulawen-nwen s lefṛaḥ, armi tebɣam ad tḍekkrem lḥemd i Ṛebbi ɣef tarzeft-is tameqqrant? Ul iferḥen d ddwa yelhan, i d-yenna Sidna Sliman. Anwa yeḥwaǧen ddwa ma iṣeḥḥa wul-is? Bunadem iqeblen ul iṣfan sɣur Ṛebbi d lɛafu, imi yesɛa Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amcafaɛ-ines, iṣeḥḥa mačči kan di leɛḍam-is, lameɛna deg ṛṛuḥ-is d terwiḥt-is diɣen. I kečč, a gma, telliḍ gar wid iqqaren iman-nsen d imasiḥiyen, alaxaṭer tebɣiḍ ad tetbeɛeḍ lejdud n Leqbayel? Telliḍ ɛni am ilemẓiyen-nni yessutren acu ara yexdem i wakken ara d-yuɣal d amasiḥi? Ataya lǧawab ara tafeḍ deg Inǧil. Ttkel ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wul-ik akk, d ayen kan ara txedmeḍ. Alaxaṭer Ṛebbi ixdem kulci i leslak-ik, ayagi. Yeldi abrid ɣur-s, ihegga tifrat fell-ak s idammen n Lmasiḥ. Deg ufus-ik kan ad tt-tqebleḍ s laman. Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Ataya wayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Illa gar-aneɣ umsellek, amen tura. Ibɣa ad ak-ibarek, amen tura. Illa gar-aneɣ umsellek, amen tura. Ibɣa ad ak-ibarek, amen tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tezmert n usellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tazmert n usellek tella ɣur-s. Fell-ak d-ldint tewwura, amen tura. Fell-ak d-ldint tewwura, amen tura. Ma tebɣiḍ. Ccher-agi, imi nettmeyyiz leḥwayeǧ tijdidin, ilzem-aɣ ad awen-nceggeɛ lḥaǧa tajdiṭ. Tikkelt-agi taneggarut d tektabt ittusemman s tefransist Source de vie. Ihi ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ssutret tektabt-nni ittusemman Source de vie. Ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem win-nwen. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ccher-agi zdat-neɣ d sin nniḍen ara wen-iheddren, ihi ad beqquɣ sslam yid-wen armi d ccher akkin. Am ara nebdu afessel n kra lfallat-nwen, lejnun, tiṭ, lbaraka. D ayen ihi ass-agi, ad wen-ibarek Rebbi. Tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi, amen tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi, amen tura. Ad k-ixdeɛ cciṭan, daymi tixer fell-as. Ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan, daymi tixer fell-as. i dayem.